Selamat malam guys, jumpa lagi dengan unboxing yang kelima. Kita buka dulu unboxing nasi kotak. Udah dibuka tadi, cek. Ini ada kerupuk, ada pisang, ada sambal. Wow. Sepertinya malam ini nasi padang guys. Ini kuahnya, ini ayamnya. Oke, lanjut kita mau makan. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih bosku.